Hello guys, hwnkhe lamsogo teisa haino hai ani channel o. Tabuk hwnkhe tukubai kha ang guys. Tukubai akhani ri rok chum paidrop. Hai phano mwkhang rok hwnkhe kunu phano phuljakya. Ani ang je cream phumani bo amo bo paithangkha do, tini phung jotoni wngsio. Emne bo ang aswk phuljakya, regular phuljakya ta. Debi waisa se phuljago hwnkhe paima bo baluk kha ba. Hwnkhe pai bo thangkha hwnkhe tabuk tukumani kunu phano phuljakya. Wngkha na bwle. Kunu phano ma phulya ta. Norok ani vlog paithak jora twi logi rwui nai tongdi. Tini ni vlog hwnkhe tamo tamo wngno ang saimaya kho. Hwnkhe mane tamo sanai vlog simi se ang start khainai ta, aboni pore tamo tamo wngnai abo to norok je nainai se saimanai, hwnkhe ang niji khainai bo ang bo saimaya kho, kon jaga bo thangjaknai kwrwi hwnkhe ba. Hwnkhe tamoni wngwi thangno, mai mui songmani akhon manwi rok da wngwi thangno saimaya. Hwnkhe norok nai simi tongdi paithak jora tei yang yang thangjaknai kwrwi tabuk nogo vlog khaimani no norok nai tongdi, enjoy khaidi. Hwnkhe actually ang aswk vlog rok bo regular khaijak wngjagwi tongkha. Hwnkhe omo vlog hwnkhe bodino rwjakno saimaya kho. Hwnkhe ani amoni bade se tei extra vlog duita tongkho bwla, hwnkhe amono ang edit khai rwna tongkho. Hwnkhe mo hwnkhe bono rwna saimaya kho, hai phano ang already vlog khai tonigo ta, kisa kwlaiwi tongna jat bolte kwrwi wngwi tongma somoio omono no rwi mana jat, omo hai khe ang vlog khai tono. Hwnkhe tabuk ang phungo tukui paikha, hwnkhe teisa tukui paidrop ta. So norok bai pore malainai do. Nai tongdi paithak jora twi. Tabuk kisa ang YouTube o no live khainai. Hwnkhe tukubai kha, musubai kha, ri chumri bai kha, hwnkhe yango light sarogwi rwkha. Ring light sarogwi rwkha, hwnkhe yang fan tola o ang. Hwnkhe tabuk mwkhang to kunu phano ma phulya guys. Naidi yago bo, yasko bo kunu phano kwrwi nail polish, tel polish ma rok jotono khatam paijak, bazar o ma thangya ang. Rang kwrwini bagwi bazar o ma thangya ho. Bazar o ma thangya tongo, vlog khaijaknai ang. Haiphano nai tongdi ta norok. Dibor kaham guys. Kolommani oro se tola o se rokoi ma tongsio. Bisna o hwnkhe mar khe tongo satung. Dolok no naising tongo guys. Tini chini oro kisa dolok phainai bo. Borok kwbangma sakpai khe phunukgwi nokno. Naidi guys, tabuk songwi paidrop kutung kutung kisa ang chadrop hinwi bazar desi tok. Ang khe mohai hamjago, karaino naiwi norok kunu comment ta khaidi. Omo kisa se hwnkhe o karai chikon tongo do, hwnkhe mo kosom wngjak ta, hwnkhe oro songkha ta ang bo. Abo nai kunu norok comment ta khaidi. Kisa jaga no songo. Desi tok ang hwnkhe bwtwi gana rok hamjakya. Omo hai khe hamjago hinwi songmani ta guys. Thothok gana sala guys. Thok sukha kintu ang kisa chai naimani kaisa. Ang mo hwnkhe ani pura favorite. Borok masa mui songmani phunuknai do nokno. Abo khe besara bini mui songmani bo somse nangya. Somse nangya bo songmani. Ma, yang se phai. Hello guys, eko tok bahan muna nai tongkha. Song tongo desi tok. Yang khe gudok boksai tongo. Lubiya bai alu gudok. Thothokno, sorry guys. Eko naidi guys, gudok bo munkha. Haiphano bono gudok di hinwi rimani naidi, lubiya rok kisa subrui khibaikha. Ang khe aswk lubiya kepekjak rok hwnkhe thokjaya guys. Thothoka. Ha? Kisa som hai khe swlak nai thoka bwla. Som hai khe se swlak nai o. Bwslai bai. Mwnwi kothok. Paibaikha guys, ani kam. Yang bo mui songbaikha, omoni ojon mairang kwrwi wng tongkha bo ayang chwng tongma jaga twlangjak tongmani. Naidi moso pura narwkmani omo moso kumun mang bwla. Ge kumuno phra narwkma tei komono phranai. Wah, nok pharjak borok masa. Wah. Nok phar tong pho guys bo. Naidi. Salka bai, salka. No yang na hai rwchap de. Na background no kisa ignore khaidi guys. Om tam bokong no phung ada naidi tam bokong sabai di. Bol boron ton ton kisa. Musla chibuk. Musla chibuk bahan sabo. Sari kaham. Nwng oi sidra. Nwng bor than naimani sagre. Bor than naimani. Bor than naimani thaliya. Bor than naimani. Yang. Ba, iPhone hai wng tongo. Tongdi. Sadi, Facebook ni doklok tam sana muchung. Sadi. Facebook ni doklok. Facebook ni doklok. Bahai tongbai, sari kaham. Ya, thwina. Ma, bwrwi hingke markha wajan rwngkhamu guys bo. Bo Maggi songwi tubukha. Alu gwnang. Piyaj thaisa rai tubukha to. Ang tamo pok pok hin tong, piyaj khaksa rai tongjak. Naigre. Maggi tang khainani bagwi songwi chari ani sanda guys bo. Beraimani, hinjakmani, hinjakna katinani bagwi. Hinjakna katina bagwi se bo tabuk. Hwnkhe ang hinwi tongma se, waisa bini kharwi tongwi tiru, chup khaiwi. Jemon bo kwrwi hinwi ang mane kutuk yang nani jata, amo tei hai ta, oboni pore khe nogo hapai. Chalak notangki. Tamo ang rokonani muchung ya. Ma, hwnkhe aswk somoi berai tong phuru khe rokna muchung sa. Berainani khe nwng kono wngya bwlasani, bisma bo saya kono bo wngya bwlasa. Tamo berainani ang haino berai tongba. Ma, sitora mani. Khaprumwi se tong khe borok rokona rok wngkhuna. O, khaprumwi se tong phu. Tangsilwi tongwi kha hai da. Rang hajar hajar man phaikha ah jaga tangsilwi. Buko sa rang hwnkhe phunuk gari ta, borokno bo kisa phwrwng ridi ta, borokno bo ma hai khe rang ma di hinwi. Ang nangya notangki. Ma, chai se tongkha. Tha thok sagari khe da. Cha thar khe cha tha de. Sade. Tam chathar chathar. Thoka. Ani ko Mongol Sutroni kakwi thangkamo. Pa tamo aswk gana tei hingkha khe filter rijak hai wng tong real camera bai se. Motor se rwui chanani pai. Chadi jesabo chama tei bahanta khalangna kwrwi. Hinkhe guys, next vlog o taisa malai phinai norok bai. Bye bye, ang chagrana kho. Horni mai chana se wngwi tongkha phiya, ta koita baji tong. Ma, 9ta 44 bai, 8:44. Kajak, 9ta wngkha.